Оскуола үөрэнэ сылдьан хотоммор саах сыбыы сылдьан ырыалыыр идэлээхпин. Саах кырдьаҕан микрофон курдук оҥосторум. Борооскуларбар уонна биир ыппар кыракый чаҕылхай кэнсиэр көрдөрөөччүм. Борооскуларым ааттарын бу диэн барыларын умуннаҕым. Онто ол кыракый сырдык ытым аатын хаһан даҕаны мин умнубаппын. Ханнык да кэм биһиги бары умнуоҕуппут кырдьыга 15 сыл устата аргыс буолбут ыппытын, тапталлаах Бобикпытын. Ааһар сылыт сыл этэ. Ааһар сылга ыппыт биһиги олохпутуттан аа-дьуо хааман аастаҕа. Барар күнүгэр дьиэбэр мин суох этим. Баалара аҕалаах быраатым кинилэргэ кэлэн имэрийтэрэн баран, хараҥа тыа диэки хаама тураахтаата диэбиттэрэ. Бобик олбуорга суох олус муодатын. Бобик суох олбуорга киһи ыла да хайдах түбэрэммэт эбит син биир оннукка. Хас биирдии оҕоҕо кэлэн тэҥнээҕин курдук сыһыаннаһара. Хас биирдии оҕоҕо кэлэн барыларыгар биирдик таптаан имэрийтэрэрэ. Хайдах да ыллар күн-дьыл элэҥниирэн ырык, чахчы ыт сылыгар ыппыт, барда биһигиттэн быданныы. Хайдах да сырдык ааккын маннык үйэтиппэтэхпинэ табыллыбат. Эн курдук үтүө ыт олорон ааспытын саха дьоно бары биллинэр диэн санаалаах саҥам тахсыбатаҕына, бэйэбин бырастыы гыныахпын быһыыта. Ыт киһи доҕоро диэн этэллэрэ күн чахчы. Тоҕо бу биһиги маннык доҕотторбутугар туһааннаах болҕомто уурбаппытын өйдөөбөппүт муода баҕайы. Кини баар буолан дьиэ кэргэн иһигэр илэйэ баарыгар дылы. Кини баар буолан сылгылар күрүө отун алдьатан киирдэхтэринэ үрэр саҥатыттан уһуктан үүрэ тахсарбытын суохтуурбут аһыы даҕаны. Быычыкаайыкыт оҕотуттан сүрдээҕин диэн он олус улааппытын, олоҕун саҕатыгар долбурук оҕото буолбутун бүтэһик барар сылгар эмиэ долборуккар төннүбүтүн, уһун хас эмитэ тыһыынча күн түүн устата кэбиһи от үрдүгэр тэлгэһэни маныы сыппыт мин атым анараа дойду баар буоллар этэҥҥэ эрэ сырыт, таптыыбыт, суохтуубут, баар суох күндү ыппытын.